razleva jedna smirena toplina na prirodata i devica mlada što drži vrace srebrena peperutka i jedno nemirno iščekuvanje pred let. Ah, ta slika je toliko topla što navlegува sasveta volšebnost i se sleva pak posijat prostor moj. I čovek togač ne znaje da je samo jedan voshiten gledaš ili je sostaven del od ta ljubavina i to. Pošto je tajna dana ova savršenstvo na zanes, pošto je tajna dan ovako son, ljubav sum jaz, ljubav sum jaz, što čuvam su široko otvoreni oči. Ljubav sum jaz, ljubav sum jaz, što čuvam su široko otvoreni oči. To je poezija strasna na возбудено oko i vdahnata besmrtnost na jedan mir. Ah, ta slika je toliko topla što navlegува sasveta volšebnost i se sleva pak posijat prostor moj. I čovek togač ne zna da je samo jedan voshiten gledaš ili je sastavljen del od ta ljubavina i to. Pošto je tajna dana ova savršenstvo na zanes, pošto je tajna dana ovako son, ljubav sum jaz, ljubav sum jaz, što čuvam su široko otvoreni oči. Ljubav sum jaz, ljubav sum jaz, što čuvam su široko otvoreni oči. To je poezija strasna na возбудено oko i vdahnata besmrtnost na jedan mir.